Mi hijo está sacando ayuda. Ya llamé al esposo. Otra vez mi esposa molestándome. No me contestó y al hospital sola. Una emergencia en tu casa. No, yo te amo a ti. Llama a mi esposo. Creo que yo iba a buscar. Está que cañón con otra nueva. Oh, no, parece mi amor. Tu hijo está muriendo con otra. No me aman que eso más. Necesitas ayuda. Yo te cuidaré. Tu hijo ya se ha recuperado. Cada por tercer día te amo.